Дагестан. КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьенеккулел. Жакъа ккола талаткъо, 26-абилеб ноябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Гьезухъ МахӀачхъалаялъулаз гӀинтӀамизе бегьула FM радиолъул 105,6 карачелалда, Дербенталъулаз 104,9, Хасавюрталъулаз 100,1 FM. Шемад къоялъ Дагъистан Республикалъул бетӀер, Цогояб Россия партиялъул ТӀадегӀанаб Советалъул член Владимир Васильевас гӀахьаллъи гьабуна гьебго партиялъул ТӀолго Россиялъул 19-абилеб съездалда. Гьенив кӀалъана Россиялъул Федерациялъул Президент Владимир Путинги. Данделъаразда саламги кьун, улкаялъул бетӀерас партиялъул членазе баркала загьир гьабуна цадахъаб ва пайдаяб хӀалтӀухъ. Партиялъул хӀалтӀулъ бищунго аслиялъун ккола гӀадамалгун цадахъ рукӀин, гьезул суалал, хӀажалъаби, дандчӀвалел квалквалал лъазари ва кумек, бичӀчӀи кьеялъул ва гьел цӀуниялъул тадбирал гьари. Щибаб къоялъ гӀадамазулгун гьабулеб гарачӀвариялъул хӀасилалда нужеда лъазе ва бичӀчӀизе буго гьезул ахӀвал-хӀал, ишалдалъун, лъикӀаб бербалагьиялдалъун, тӀалаб-агъазалъулаб асаралдалъун тӀубазабизе буго нужерго цебехъанлъиялъул иш, илан абуна Владимир Путиница. Улкаялъул Президентасул рагӀабазда рекъон бищунго аслиялъун ккола Россия цебетӀезабиялъе гьабулеб хӀалтӀи. Щибаб регионалда ругел командабазулги, партиялъул рахъ кколелщиназулги, нилъер щивасул гьабсагӀаталда бугеб бищунго аслияб масъалалъун ккола гьеб. Владимир Путиница щибаб миллияб проекталда рекъон мисалги бачун абуна, гӀадамазда бихьизе кколин жидер гӀумруялда бугеб хисабаси, цӀакъ кӀвар буго щивас гьеб кӀвар бугеб хӀалтӀулъ цадахъаб гӀахьаллъи гьаби ва гьеб нилъер гӀумруялда лъикӀлъиялде буссараб букӀин бичӀчӀи, ян абуна гьес. Нилъер масъала ккола Россия цебетӀезабиялъе кинабго гьабизе. Гьеб хъинтӀула киналго политическиял нухмалъулездаги, тӀолабго жамгӀияталдаги, ян рикӀкӀунеб буго Президентас. Цогидал аслиял масъалабаздаго цадахъ Владимир Путиница рикӀкӀунеб буго гӀемер миллатазда гьоркьоб цоцазда ричӀчӀи, цолъи ва гьудуллъиялъул ахӀвал-хӀал тӀокӀин кӀудияб кӀвар бугеблъун кколилан. Киналъулго хӀасил гьабулаго ва журналисталгун гара-чӀварулаго нилъер республикалъул бетӀер Владимир Васильевас абуна, партиялъул съездалъул хӀалтӀулъ специалистаз, экспертаз, кӀудияб къукъаялъул волонтераз, икъбал бугел жамгӀиял хӀаракатчагӀаз гӀахьаллъи гьабунилан. Партия нухмалъиялдаги халкъалдаги гьоркьоб бугеб, гӀадатиял гӀадамазе кумек гьабизе рес кьолеб кьолъун кколилан ва гьезие жидерго рес гӀолеб гьечӀилан рикӀкӀунеб буго Васильевас. Дида ракӀалде ккола, Дагъистаналда гьанже рагӀдукь бугеб экономика загьир гьабиялъул хӀалбихьи бугилан ва гьелдалъун тӀоцебесеб соналъ 6000-гӀанасев гӀажизав чиясе кумекалъе 800 миллион гъурущ тӀокӀ гьабизе бажаранилан. 2018-абилеб соналда Дагъистаналда налогал ракӀари 20 проценталъ борхизабизе кӀванин ва гьеб республикалъе 6 миллиардалда бащалъанилан абуна республикалъул бетӀерас. Гьеб гӀарац бачӀана республикалъул бюджеталде ва нухмалъиялъул рес буго жамагӀаталда абизе, гьениб кӀудияб хӀалтӀи гьабунин партиялъ, парламенталъ, хӀукуматалъ, гьелда гьоркьоре унел киналниги жамгӀиял организациязилан. Нижеца лъедалъун хьезариялъе биччана 1 миллиардгин 900 миллион гъурущ. Гьелъ анцӀ-анцӀ соназ букӀараб квалквал лъугӀизабуна. 370 миллион гъурущ транспортазул налогазул кьуна нижеца муниципалитетазде. 100 школа абураб проекталда рекъон 2018-абилеб соналъ цо школалъе 2 миллион хӀисаб гьабун кьуна. 15 процент муниципалитеталъ, хутӀараб сурсаталдалъун кумек гьабуна меценатаз. ГӀуцӀун буго бензин бичулел станциязул ассоциация. Гьезулги хьитал гьарулел бизнесалда ругездаги бахчараб хайир тӀатинабизе ва кколел налогал кьезаризе кӀвана. Пачалихъалъе жалго лъикӀал лъугьун налогал кьолел ругони, гӀисинккун гьезухъа гӀарац бахъулел къуватаздасаги цогидал квалквалчагӀаздасаги рорчӀизе рес буго гьезие. Федералияб нухлул хӀакъалъулъ бицунаго, Владимир Путиница абунин, гьебги цогидалги суалал тӀуразари расги бигьаяб гьечӀониги, Гьелъие рес батилиланги бичӀчӀизабуна Василил вас. Партиялъул пленарияб данделъалда гӀахьаллъи гьабуна республикалъул Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри ШихсагӀидовас, тӀоцевесев вице-спикер Сайгидахмад АхӀмадовас, Елена Ельниковалъ, гьединго партиялъул бакӀалъул отделениездаса 23 делегатас. Дагъистаналъул БетӀер Владимир Васильевасул тӀадкъаялда рекъон, сагаби лъедалъун хьезариялъе артезианалъул лъимал рахъиялъул кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб бугилан лъазабуна росдал магӀишаталъул министрасул заместитель ГӀадилхан Гъанакаевас. Гьесул рагӀабазда рекъон, республикалъул бетӀерас лъадал комплекс лъикӀаб даражаялде бачиналде кӀудияб кӀвар кьолеб буго. Гьеб ишалъе биччараб гӀарцул къадар бахуна бащдаб миллиард гъурущалде. ГӀадилхан Гъанакаевас бицана Гъизларалъул мучӀузда ва Нугъай районалъул ЧӀегӀеракьазда лъадал гъуял рахъиялъул хӀакъалъулъ. Гьединаб лъим ракьулъа бахъун рагӀалде бахъиналъул тадбир букӀана Нугъай районалда бугеб, ЛъаратӀа районалъул гочинабун гӀи-боцӀи хьихьулеб «Журмут-1» СПК-ялда. Гьеб гъуй бухъун буго 360 метралъул гъварилъуде ва гьелдалъун рес щвезе буго регьел гӀоларел мучӀулги рекьулел ракьалги жанире рачине. ТӀоцебесеб гьениб букӀараб лъел секундалда жаниб 2-3 литр гурони щулареб гъуй букӀараб батани, гьанже гьеб 15 литриялде бахун чвахизабизе кӀолеб буго. Щибаб гьединаб гъуй бортлъиялъ лъедалъун хьезабизе кӀвезе буго аза-азар гектар ракьалъул. Гьеб хӀисабалда исанаги тӀадеги 17 гектаралда росдал магӀишаталъул хӀажатлъабаздаса пайда босизе рес букӀине бугилан рикӀкӀунеб буго ГӀадилхан Гъанакаевас. Хунзахъ районалда депутат Хочбар Хочбаровас тӀаде къабул гьабуна районалда гӀумру гьабулел гӀадамал. Гьеб заманалда хал гьабуна 20 чиясул ва коллективалъул гьариял. Гьез гьарулеб букӀана Хунзахъ – ГӀарани нухазда хьвадулеб транспорт гӀолеб къадаралда чӀезабиялъул, рак унти бугей гӀаданалъул гьари-мурад тӀубаялъул, ГӀоркӀачӀи ва Щотода росабалъа цӀадуца зарал гьабуразул, Гьиничукь лъадал рахъалъ бугеб къварилъиялъул, МочӀохъ росулъ эбел-эмен гьечӀого хутӀарай 11 сон барай ясалъе къайимлъи гьабизе ккеялъул, хундерил гугарухъаби хӀажатабщиналдалъун хьезаризе ккеялъул, гьединго жанир чӀезе рукъзал, культураябгун сахлъи цӀуниялъул, социалияб, хӀалтӀуде росиялъул ва цогидалги суалазда тӀасан. Депутатас хӀисабалде босана, щивасул гьари-гӀарза къотӀи гьабуна бегьараб къадаралъул кумек гьабизеги. ТӀасияб соналда харжал цӀикӀкӀинариялъул хӀакъалъулъ суал борхана республикалъул 2020-абилеб, 2021-абилеб, 2022-абилел соназе хӀисабалде босараб бюджет цӀикӀкӀинабиялъул хӀакъалъулъ республикалъул хӀукуматалъул председателясул заместитель ХӀажимухӀаммад ХӀусеновас Халкъияб Собраниялде кьураб законалъул проекталда. ТӀоцебесеб январалдаса нахъе харжал цӀикӀкӀинариялъул мурадалда 4 миллиард гъурущ ва хасал гӀадамазе 2 миллиардгин бащдаб биччан бугилан абулеб буго гьеб лъазабиялда. Улкаялъул президентасул маялъул указазда рекъон экономика борхулеб батани, гьелда рекъон тохтурзабазе, учительзабазе, садиказда хӀалтӀулезе ва цогидалги хӀалтӀухъабазе харж цӀикӀкӀине ккола. Федералияб централъул квербакъиялдалъун лъай-кьеялда, сахлъи цӀуниялда, культурияб ва социалияб хъулухъалъул хӀалтӀухъабазе лъабго сонил болжалалда маялъул указазда рекъон харж цӀикӀкӀине ккола. Гьанир рехсей гьабичӀел бакӀазда хӀалтӀулезе тӀасияб соналъул октябралдаса нахъе 3 проценталъ цӀикӀкӀине буго харж. Гьелъие регионалъе биччалеб гӀарац 701 миллиардалда бащалъула. Хадусеб кӀиго соналъеги добго октябрь моцӀалдаса нахъе 4 проценталъ цӀикӀкӀине бугилан абулеб буго гьеб лъазабиялда. Дагъистаналда бугеб Россиялъул цӀех-рехазул комитеталъул нухмалъулесул ишал заманаялъ тӀуралев Олег Потаниница тӀаде къабул гьавуна Шамил районалда чӀварал ГӀухьби ХӀасан-ХӀусенилги Набилги эмен МуртазагӀали ХӀусейнов. Гьесда цадахъ дандчӀваялде вачӀана гьесулго вакил Жамбулат ХӀасановги. Гьез гьарана майор Ибрагьим ГӀалиевас цӀех-рехабиялда цебе хӀадур гьабун букӀараб копия жидехъе кьеян. Олег Потаниница жидерго хӀалтӀухъанасул кабинеталда гьезул мурад тӀубаялъе кумек гьабуна, гьел гарачӀварана 20-ниги минуталъ. Потаниница баян кьуна ГӀалиева Сабурал сводка кколин информациялъулаб магӀнаялъулабилан. Уголовнияб дело гьабилалда цебе гьеб хъвай-хъваялъул хал гьабизе ккола. Потаниница абуна, регионалияб цӀерхьерхазул комитеталда гьезухъ гӀенеккизеги, кинал суал рачӀаниги кумек гьабизеги хӀадур ругилан. Дагъистаналда хӀалтӀи гьечӀого хутӀаразул къадар 20 проценталъ дагьлъанилан лъазабулеб буго республикалъул информациязул агентствалъ. 2018 абилеб соналда букӀараб пачалихъияб цӀех-рехазул баяназда рекъон, гьеб 13 проценталъ гурони дагьлъун гьечӀо. Гьедин, Дагъистаналда 10 моцӀил болжалалда цо хӀалтӀухъанасе кьолеб харж 7 проценталде гӀагарун цӀикӀкӀана, гьоркьохъеб къагӀидалъе бахана 27 000 гъурущалде. Дагъистаналъул гуманитарияб институталда тӀобитӀана диниял организациязул нухмалъулезул гургинаб стол. Гьелъул байбихьуда институталъул директор МухӀаммад-ХӀажи Дадаевас бицана гӀулилазулгун цадахъ рекъон хӀалтӀи гьабиялъул бугеб кӀваралъул хӀакъалъулъ. Республикалъул миллияб политикаялъул министерствалъул тӀадкъалда тӀобитӀараб гьеб данделъиялда рехсана гӀулилазда гьоркьоб динияб рахъалъ бичӀчӀикьеялъул хӀалтӀи гьаби кидаго битӀараб нухде рачиналъул лъикӀаб пикру бугеллъун лъугьинариялъул мурадалда гӀуцӀараб бугилан. «Кавказ – нилъер гӀаммаб рукъ» абураб концерт щуабилеб нухалъги тӀобитӀизе буго Томскалда. Гьелъ гъорлъе рачуна батӀи-батӀияб миллаталъул вакилзаби. Гьелъул хӀакъалъулъ лъазабуна Томскалда бугеб Дагъистаналъул халкъазул союзалъул председатель Афзаладин АхӀмадовас. Юбилеялъулаб вечералда цере рахъине руго Дагъистаналдаса, Чачаналдаса, Ингушетиялдаса, Армениялдаса, Азербайджаналдаса, Грузиялдаса артистал. Концерталъул программа бихьизабизе буго «Авангард» абураб халкъияб творчестволъул рокъоб. Дагъистаналда гьенибе ине «ВатӀан» ансамбль тӀаса бищана. Гьелъул жиндирго нухмалъулев гьечӀолъиялъ, «Даймохъ» ансамблялъул нухмалъулев Руслан АхӀмадовас кумек гьабулеб буго ансамблялъе цӀиял номерал хӀадураризе. Цебеккун «Кавказ – нилъер гӀаммаб рукъ» абураб гьединаб концерталде 700-ниги чи вакӀарун вукӀана. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ.